Vidéo numéro 13 de Planète Teranga sur les pharmacopées africaines. Aujourd'hui, comment se soigner avec la Guéra sénégalensis. En Wolof Nguer, Bambara Kunembe, en Peul Djeloki. Le Nguer est considéré comme la première plante du Sénégal, étant donné son emploi généralisé par toute la population et ses nombreuses indications. Guéra sénégalensis donc est utilisé principalement comme calmant de la toux et comme diminuant de la fièvre. On le prescrit comme antitoussif avec le paludisme, les inflammations des bronches et du poumon. Ce sont les feuilles qui sont généralement prescrites sous forme de décocté. Décoction, la mode d'emploi se trouve en fin de cette vidéo. Ces indications sont générales dans tous les pays où pousse cette plante, du Sénégal au nord du Nigeria. Les photos montrent un petit arbre pouvant atteindre 3 mètres de haut, le plus souvent en buisson. Les feuilles sont opposées, ovales, arrondies, légèrement poilues sur les deux faces. Les poils blancs donnent une teinte généralement vert-gris argenté aux arbustes. On trouve facilement la plante à partir de 60 km de Dakar et jusqu'en Casamance. Le Guéra sénégalensis a été une des plantes les plus étudiées de la pharmacopée africaine. Le professeur Koumaré, dans sa thèse de docteur ès sciences pharmaceutiques, a fait une étude de la toxicité aussi bien aiguë que chronique. Il a conclu, au terme de son étude, qu'il peut être en mesure d'affirmer que les extraits aqueux du Guéra sénégalensis, préparés par décoction de feuilles ou de racines, n'offrent qu'une toxicité relativement réduite à l'égard des différentes espèces animales éprouvées. La voie orale ne semble montrer aucune toxicité. Les effets physiologiques des feuilles d'Inger sont multiples: antitoussifs, antidiarrhéiques, anti-inflammatoires, analgésiques. Nous avons surtout retenu sur cette vidéo l'effet antitoussif confirmé par le professeur Koumaré et par Faye à la faculté de médecine et de pharmacie. Un sirop antitoussif a été préparé à partir des feuilles ou des résultats pharmacologiques et toxicologiques. L'étude clinique a été vérifiée chez des enfants de 6 mois à 6 ans et l'action antitoussive s'est révélée excellente dans 98% des cas. Mode d'emploi pour un traitement antitoussif. Faire bouillir une demi-heure 50 g de feuilles d'Inger dans 500 ml d'eau, un demi-litre, filtré et sucré. Boire par cuillerée à soupe pour les adultes, par cuillerée à café pour les enfants. Les plantes médicinales africaines sont utilisées par une majorité des populations qui n'ont souvent pas accès aux médicaments dits modernes. Les plantes pouvant être toxiques ou difficiles d'emploi n'ont pas été sélectionnées dans les différentes vidéos tournées sur ce sujet. Celles présentées par Planète Teranga sont un emploi très fréquent en Afrique et en général sont connues de tous. Dans les inconvénients de la pharmacopée traditionnelle, on trouve la difficulté du diagnostic qui doit être précis. Les posologies, les doses à prendre, sont à vérifier par des tradipraticiens le cas échéant. Abonnez-vous, c'est gratuit, pour être informé de nos nouvelles parutions.